Haimena je ting hegî mai, zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keramkeu hezie 27, tingkum kum 2024 kam mai ting hegî gu kedeiringka I ne Zeme ka gene haimena pau lia gai ra de lei. Congress Party President Mallikarjun Kharge ne Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi je hedau ra hangge pehî kie kakdai de lei ze kacheu de lei. Ndamai lut ge du pehî kie da kane leuse du pehî ze pei mak ta de lei. Zai chunage Mallikarjun Kharge ne PM Modi je pehî kie kakdai de lei. Pelam zane Congress Party gu manifesto lam ge PM Narendra Modi ne ngkau kau mi sa zai dambe ziegene anui gu manifesto ze pa mâ du chî mi mak rei lei. Pechâng kena aigumbe manifesto lam ge keda kedau chî mi mak zai mâ du chî nchui makbe gene samsa ta ra hangge lokat kane keke ze mpau ze hedau gai nei lei ze Mallikarjun Kharge ne leisi ze du rau lu ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Prime Minister PM Narendra Modi tingkum kum 6 election nta ta rabe lam ge petition kai gaibe ge ze ndamai ge hesam ram mak ta de lei ze kacheu de lei. Zai PM Modi tingkum kum 6 election nta ta rabe gu petition ze wang kakadaibe keramkeu hezie 29 mai dezaine hesam ram gu lei ze kacheu lei. Nzimai keramkeu zie 26, tingkum kum 2024 Indiaram kedei ge lok 18 Lok Sabha election gu pakenabe set voting mai ge Manipur State Bishnupur District ge kakeleube pa kakadai de lei ze sa lei. Zai chige kakeleube patbe ze Kuki henam sipaime ne Indiaram kedei gu sipai CRPF sipaime gu camp ze gu de lei ze sa lei. Zai chige CRPF sipaime gu camp ge ze CRPF sipaime pelane mina 128me chige bam kau lei ze cheu zai chigene mina hangna zane penai keringbe ze gagai di zai mina kekieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chibe lam ge Bishnupur ge police sipaime ne bamme ne PTIme du sa gai ze chige Kukime ne gu wangbe gene kakeleube ze pat de lei ze cheu zai chige kakeleube patbe ze tingmuî nchat 12 gene tingchua mesum peri hi tingchua nchat 2 ze minute 15 aigumbe riâ kechangbe chige kakeleube ze bam chang de lei ze sa lei. Zai chuna Manipur State ge hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe ge ze mâ du inchi mak ze bambe kakge Indiaram kedei gu sipai CRPF sipaime kakge kakeleube pat dai zai chige nam sipaime pe gu party kecham kecham ne tewkeleu dai bebe ziegene Manipur State ge du AFSPA sipai kai gai dai leu ne yi lei ze ki ze lamui lei ze sa de lei. Zai chirmak ze chige Indiaram kedei gu sipai CRPF sipaime peireige attack tew bebe ziegene centre governmentme zai chirmak ze state governmentme kelo ze action lu gai leu ne yi lei ze du sa lei. Indiaram kedei ge heturambe ki dilangbe ki Supreme Court ge mina kekieme ne kekiambe leisi EVM benai a VVPAT du ze nzuami nzua mak mibe lam ge ze nzimai keramkeu hezie 26 mai ge Indiaram kedei ge heturambe ki dilangbe ki Supreme Court ge hesamram de lei ze kacheu de lei. Zai hesamrambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne sa ze Indiaram kedei ge madau ge du ballot paper ne voting zai election ze nta mak ku lei ze cheu zai chirmak ze VVPAT benai a EVM du ze nzuami nzua mak mibe aize du pi keda mak ku lei ze sa de lei. Zai chirmak ze Supreme Courtme ne aize du rangchi chiak kai ze election luai lube chang dezaine mimi ga pakena pakechumbe ge dui zai ngam wangbe peu ne nnum sia lei dezai nane EVM du ze check tew wang dai dui zai EVM check tew wang dai ra hangge kechak rangkâng kanangbe riâ ze chi candidate ne verification tewbe ge ze kechak rangkâng tuabe ze pei ra nang gu lei ze sa de lei. Zai chibe EVM du ze penui check tew gai dezaine EVM ge kakeleube pat lei dezai nane candidate peu ne chi verification chibe EVM ge keleube lamei nggameibe check tew ra hangge kechak rangkâng tuapat gaibe ze governmentme ne chize na tewkam dai gu lei ze sa lei. Zai chirmak ze aibe EVM lam ge ze EVM ze nnum sia ze candidateme ne complain tew gaibe ge ze EVM kateleube peu engineer ne EVM i mi siamibe ze kemat zai chibe ze penui ne check tew gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei ge tettibe tingkum kum 1982 kum ge EVM ne Kerala State ge ze voting ze ze tuâ railang ze chige tuâ kau lei ze sa lei. Zai chunage Indiaram kedeime ne du aibe EVM du ze pebâm sangne ge teitatew ra hangge tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze mimi gene du candidateme ne EVM i mei sia mibe nnum sia ze penui ne complain tew gai lu ze check tewbe ge ze 5% riagumbe judge tew gu lei zai kemat gu lei ze sa de lei. Jammu and Kashmir, Sopore kacheube bam ge nam sipaime benai Indiaram kedei gu sipaime kakge chige keleu dai ze lamui lei ze sa de lei. Zai chige Indiaram kedei gu sipaime ne nnum gaibe ge ze Lashkar commander ze du chige bam ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Bihar Patna railway station taige hotel ge hemi taupatbe gene mina hang serukme penui keringbe ze gagai di zai mina hang himreu peireibe ze kahezam de lei ze sa lei. Zai chige Bihar state gu capital Patna railway station taige hotel ge hemi taupatbe ze gas puakpat zai gas blast tewbe gene chige hemi taupat de lei zai mina kekieme penui keringbe ngga gai ra ge chang di de lei ze kacheu lei. Chhattisgarh state ge du checking tewbe hi gene mpuimi mina hangna zai pelane mina hangsename nam sipaime du ze nim de lei ze sa lei, zai penui tai gene bomb ramme ze du nimpat de lei ze kacheu de lei. West Bengal State Sandeshkhali ge kakeleube pepche Kolkata High Courtme ne chige kedi zai kemat ra hangge ranggaibe pe sai sui ze chunage chige CBIme ne railangbe FIR ze tew gai de lei ze sa lei. Zai chige mina hang mengeume, mina kesiame zai chu keduaime lamui lei ze cheu zai chige ze penui ne kedei ze sut lu ze penui hangge tew gaibe zai chirmak ze mâ i mak petâtewbe ramme mina hang mengeu sone du kieme du ze CBIme ne railangbe FIR ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Kolkata High Courtme ne order pei gaibe chang gene. Uttarakhand ge chunage hera hemi tau ze pebâm kecham kechambe hênam ge ze hemi tau ze lamui lei ze sa lei. Zai marasam paume ne pau gai ze kunta kang 24 lungki ge pebâm kecham kechambe 54 sone du kiebe bam ge hemi ze taupat de lei ze cheu zai chuna Uttarakhand state ge pelane hemi taube ze 544 bam sone du kiebe bam ge hemi ze tau chang de lei ze sa lei. Yahuing kume ne namai keramkeu zi 27 tingkum kum 2024 kam mai ting hegi gu kedeiringka pauliabe ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze subscribe tew gai zai share, like tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Baudime je kelum de lei.